Oh, jetzt is Stimmung in der Bude. Und jetzt muss ich zur Area C. Und zwar wegen dem Artefakt. Ich hab meine Knarren, ich hab nix mehr. Ich seh die, alles abgenommen. Geil, schön. Ein Scheißhaus. Ein Mini-Kit, das ich nicht brauch. Nachtsicht und eine Knarre. Jetzt schau ich mal noch, was los ist. Bombe schaut aus. Verstehe. Das ist los. Wir haben ein bissel Gesellschaft. Hey, Freunde. Area C, wie schaut denn da aus? Ja, Freunde, da dampft die Sach. Aber so richtig. Die Scheiße ist am Dampfen. Oh, ich seh schon, die Marines sind alle tot. Diese Pfeifen. Area C, ja, da schau her. Da hinten, oder wie? Wie schaut denn da aus? Außer da die Marines nix los, gell? Ehrlich gesagt hätt ich gern e Westen. So nebenbei bemerkt. Aber ich find grad Munition. In den alten Spielen haben se gern Munition versteckt, gell? Das is heutzutage nimmer so. Okay, ich begebe mich in Area C. General? Go ahead, Sonya. The artifact. It's gone, sir. Gone? What are you saying, Dunya? Someone took it? Something took it. Not an alien, sir. Something I've never seen before. It was standing there, and then it just disappeared. The air seemed to shimmer where it had been standing. Dunya, get out of there, now! But, General, it could not have taken the artifact very far. I can follow it with the motion tracker. No, the artifact is of no importance now. Dunya, Eisenberg's men have blown the locks to pods 2 and 4. Get down to the cargo lift. This is an order. We are evacuating the pod. Okay. Das Artefakt is futsch, gell? Scheißdreck. Und jetzt muss ich evakuiert werden. Muss zu Pod 5. Zumindest hab ich e Westen, gell? Scheiße. Jetzt mal den da. Bevor es mich wieder erwischt. So, man pfeift. Herr oder Frau Alien, schauen Sie mal um. Du Vieh. Okay, Pod 5. Was sagt er? Die sind über mir, gell? Schnell weg da. Vorsicht! Aber wo bin ich jetzt schon? Ich tät mal sagen, ich muss da uff. Zum Medikit. Und dann werd ich mal da uff kriegen, ha? Schaut gut aus. Pass auf. Da machen wir zu. Nicht, dass die von hinten kommen. Vorsicht. Ja, das ist schön. Du Pfeife. Ja, so mal, der geschissene Alarm, ha? Der macht ja narrisch. Und noch ein Schalter. Der Schalter vom Walter. Holt emmi sagen. Den hat's erlegt, gell? Au! Scheiß Säure! Meine schöne Schuh. Un die neie Schuh von Zalando. Und es geht wieder. Abwärts, natürlich. Geht doch meistens abwärts. Hinab in den Underground. So, jetzt. Ja und? Was sagt er? Kein Schalter. Herr Walter, da fehlt der Schalter. Da is er. Na gut, gehn mer da rein. Soll mer recht sei. Und da krieg ich eine Pumpgun. Eine Pumpgun für den guten Zweck. So, mal wohin? Da is zu. Da hilft aa kein Klopfen. Nein! Kann ich jetzt weg da? Diese Säcke. Also, mal. Er springt mit den Lädchen. Halt emmi sagen, ob ich aufgeräumt hab. Schau, wie das ausschaut. Frau Putzfrau, Sie müssen mal vorbeischauen. Nehmen wir mal die Pumpgun. Vorsicht, könnte ein bissel gefährlich werden. Wo? Au! Du Hirn! Scheißdreck! Jetzt hab ich einen Haufen Schaden genommen, gell? Hey, wart einmal. Den mach ich immer schöner, gell? Das geht schon mal. Hallo, Freunde. Da war nix. Aber der hat gesessen. Eiskalt erwischt. Ich muss mit der Energie ein bissel sparsam umgehen, gell? Wer weiß, wann ich wieder was find. Da sind ein bissel sparsam. Oh Gott, es wird finster. Es ist so finster hier. Und gefährlich. Er ist tot. So, bin ich blöd. Fahr ich um. Zerschossen und zugenäht. Verstehe, da muss ich ja sehen. Und da mein Marine G. Einen grausamen Tod erlitten. Aber so ist es, okay. So mal. Vorsicht! So, mal. Da noch einer. Ja, bin ich deppert, ha? Gottes Willen. Problem ist, sie sind immer sehr flink. Da triffst du schlecht. Moment, speichern. Ich brauch dringend eine Westen und ein bissel Energie. Und eine neue Batterie. Hallo, wie schaut denn aus? Das war gar nimmer so schlecht, ha? Ja, schau der her, der hat noch net genug. Der braucht den Gnadenschuss. Weiter. Die brauchen das. Muni. Munition is immer gern gesehen. Alien nicht. Ja, was jetzt? Wo is er? So, was is mit dir los? Hat sich zerrissen, ha? Vor Freude. Hey, eine Roboterkanone. Die könnte sich als nützlich erweisen. Scheiße, schnell weg da. Mann, wollt doch grad da umme. Ja, pass auf, die stellen wir gleich mal. Da her, oder? Alter, weg da. So, Traumtänzer, fall mal um. Jetzt sind die blöden Viecher genau von hinten gekommen, gell? Ich sag mal, da haben wir bestimmt was. Wo is ein Medikit? Da is nix schön. Da waren sie wieder geizig. Nix da, na gut. Baby, geh mit. Jetzt stell dich mal da her. Aufpassen. Scheißdreck, die kommen. Aber die Kanone hat erwischt, gell? Sehr gut. Jetzt muss ich wahrscheinlich da runner. Da die Männer. Vorsicht, es kommt jemand. Au! Er schießt auf mich. Dieses blöde Ding. Okay, Burm, abwärts. Hab ich gespeichert? Schon, oder? Und was is denn hier? Ah, da is noch eine. Ja, pass auf. Geh da her. Bissel Rückendeckung. Mann, ich schot nix. Und Munition. Aber bloß keine Westen. So, Mann. Scheiße. Das war's mit der Westen. Jetzt heißt's grad noch durchhalten, gell? Bis zum bitteren Ende. Vorsicht, sie kommen. Jetzt haben wir meine Kanone. Wie schaut denn aus? Schießt die schon? Jetzt dürfte nach Adam und Riese keiner durchkommen. Schaut denn da aus? Oder warte mal. Die stellen wir da her. Oder? Warte mal. Stell's da her. Mein ich besser, ha? Jetzt sollt ich vielleicht noch die andere holen. Scheiße. Die kemmen. Ja, der weiß ich eh. Jetzt bin ich fascht im Arsch. Ja, des hat sich gelohnt. Dafür hab ich e Westen. Mein Gott, überall e Westen. Pass auf, geh mit. Ich befürchte, ich brauch do vorn net. Da kann's e bissel heikel werden. Eine heikle Angelegenheit. Okay, die eine steht da und die zweite steht da, ja. Und dann mach ich mal den da. Wahrscheinlich werden se gleich kommen. Hallo Freunde. Wo sagt er? Kein Schwein da, ha? Ja, schau mal, die so. Geil. Wird eh Zeit. Oh Gott. Schaut schlecht aus. Komm, schießt. Oh. Scheiße, ich häng fest. Ja, gut. Da hab ich e bissel was eingesteckt, gell? Wer? Was? Einer kommt noch. Wo? Ja, bin ich deppert, ha? Wo sind die? Irgendwo wummert. Da ist das Vieh. Okay. Jetzt nimmi. So, mir kann ich zwei mitnehmen. Net, gell? Scheiße. Kann ich nimmer mit. Ich bin gespannt, wo er hinfahrt. Das ist nämlich Pod 5. Der primäre Lift. I want the turrets armed for anything inside or outside of the perimeter that doesn't respond to IFF. There will be hell to pay if one of the technical staff forgets his badge. We'll worry about that if it happens. For now. Good. Dunya, we're leaving the pod. Yes, sir. And Dmitri, he's already evacuated? No. We'll reassess once we're off the pod. But Dmitri... Hasn't been heard from since he was sent to secure the breach. Aliens are still flooding into the pod. We have no choice but to assume that he has failed. Chekov, he was supposed to be with you. He never arrived, Dunya. General, we cannot just leave him. Dunya, you have your orders. I will not allow you nor anyone else to sacrifice. What the hell? Has been secured, General. Coming down the core lift. Dmitri, proceed to the cargo bay. We're evacuating Pod 5. Already on my way. ETA 2 minutes. Request you secure the area until I arrive. The cargo bay will be secured. Very well. Dmitri, Dunya will hold the bay until you arrive. I will see you both on the ground. You have my word on it, General. Okay, Freunde, es ist Zeit für en Bossfight. Oh, verteidigen. Oh, pass auf. Ich hab ja meine Roboterkanone. Pass mol auf, jetzt stelle mer ane. Do her. Geht das? Wenn ich mich recht erinnere, dann kemmen die alle von vorne. Und ich steh do her. Geht das? Und noch eine. Ja, die steh ich do her. Na gut. Komm, Feuer frei. Ja, wart emol. Ich mach mol den do. Bevor ich wieder übers Schiff geh, gell? Do kemmen schon. Alter. Ihr Kanonen, passt auf. Es gibt Nachschlag. Du Lummel, du. Also, die treffen ja gar nicht schön. Die pfeifen die. Die schießen alle daneben. Wer noch? Er noch. Der kriegt noch wer. Das sag mal. Wie schaut's denn aus? Gibt's das im Mehrfach? Nein, das ist die Knarre. Na gut. Scheiße, das hat mich erwischt. Du Lummel. Scheiße. Ich darf mir sagen, die Taktik geht nicht auf, gell? Scheiße, bin gleich tot. Jetzt hab ich grad noch 25 Lebenspunkte. Ja, so mal. Scheißdreck. Ich seh es. Ich probier's mal so, gell? Moment, Konzentration. Do triff ich nix. Ich mein, die lebt noch, gell? Aber es mangelt an Munition. Scheiße, mein letztes Magazin. Wie schaut's denn aus? Alter. You should have reported in sooner. The general assumed. Believe me, I tried. I made a detour through the excavation storage before going to the walkway. I must have just missed Chekhov. Excavation? The explosion? I sealed the breach. Permanently. Oh, it looks like our scientist friends will be bringing water up the lifts from now on. Raikov told Eisenberg connecting to the pumping station was a risk. As usual, he would not listen. Sounds like someone else I know. Lucky for you. Now let's get the hell off of this pod. I have a promise to keep. Yes, sir. There is no way to save it, General? We have done all we can. Once the lift broke away, we lost all hope of regaining the pod. We must cut our losses before the aliens find a way to spread to the other pods. And what of the creature I saw? It would seem that it found what it was looking for. What about those remaining in the pod? They are already dead. Sever the pod, General. Okay, Burm, des war's mit de Kampagne von Comrade Dunya. Als nächstes, tät ich sagen, spielen mer widder als Predator. Bis dann un servus.